Þetta er hérna í félagsheimilinni Bolungavík og við erum konir með Herbert Guðmundsson og Magnús Hávarðar í hljónstinni Kan frá Bolungavík. Strákar, mér langar að vita hvernig byrjaði þetta Kan-ævintýri og hvenær? Maggi, þú voru að segja frá því. Ég er svo gleymin, ég man þetta ekki maður. Það var fyrir langt síðan. Þetta var þannig að það var flutt í Bolungavík, maðurinn nafni Finnbogi Kristjánsson. Og hann hafði spilað í hljónstinni með Heppa. Og hann startaði raunverulega hljómsveitinni í Bolungavík 81 eitthvað hlutis ekki, hvernig? Jú. Og svo fannst okkur góðan söngvara og Finnbogi hafði sem sagt spilað með Herbert í hljómsveit á árum áður og hafði samband við Heppa og þá var Heppa á sjónu með eitthvað og fraktara og hann var til í að koma og þannig raunverulega byrjaði þetta að einhverju alvöru, við vorum búin að spila eitthvað áður með hinum og þessum raunverulega. Þannig er það. Já. Þannig að Heppi kom einhvern til að spila í ballhjónsveit í Bolungavík. Já, sem það Finnbogi hringir í mig 82, ég man rétt. Og þá var ég skilinn og laus og liður. Og spurði hvernig til að koma vestur. Hann geti rétt að mig vinnu hjá Einari Guðfinns og herbyggja á verbúðinni. Og ég sagði bara já og ég stóð til og kom hingað og við byrjuðum að æfa fullu. Nafni Kan, hvaðan kemur það? Hver á það? Ég held að Finnbogi hafi komið það og það er, ég held að sé dregið af hérna Kan dansinum hérna. Konuna sem dönsuðu hérna, inn í Thurys hérna. Eða Tonys hérna, svona Kan dans. Já, sem þótti svona frekar svona grófur, það sem að lyftu pilsum og fleira. Já, í Rauðu Myllunni eða ekki? Já, Paris. Rauðu Myllunni, stemmir, Kan. Hvaða hljómsveitur voru í gangi þá sín tíma þegar, hérna fyrir vestan þegar þið eru að spila? Grafík og við. Var það sanngjarnir, Grafík? Já, það er svona aðal böndin hérna fyrir vestan voru Kan og Grafík, myndi ég segja. Já, og svo náttúrulega Dolby. Já. Dolby var í gangi líka. Já. Eða það ekki? Já, Dolby var. Hvað var þá helst á, hvaða lagi var alltaf byrjað? Það byrjaði einhverju rólegu svo til að hitta menn upp, bæði ljónsveitin og gesti. Ég man ekki hvaða lag, Sensitive Candy eða Black Magic Woman, ég man eftir því. Stundum var bara að djamma eitthvað hljómagangur, bara svona, veist, þess að komast í feeling. Og í hvað sagði þið, hefur þá verið, hvað, Bolungavík, Nýsdal, Ísafjörður? Já, fyrst var hans Bolungavík og Ísafjörður og svo vorum við að spila náttúrulega á þetta voru öflug sveitafjörðu þá, eða reppar á Suðureyri og Þingeyri og Flateyri, það var mikið að vera á þessu stöðum. Stútungur á Flateyri, geggjaball. Ofsalega gaman spila. Gamla félag sem mjög Flateyri, ég gleymi þið aldrei. Svo fórum við á Patris fyrir einhvern tíma, spilaðum á Birkinnar. Við fórum víða, fórum til Reykjavík, spilaðum í klubnum. Þannig að það var, en mest náttúrulega á Vestfjörðum. En voruð strax farnir að semja og gefið út plötu hvað 84? Fjögur. Maggi er náttúrulega alltaf verið að semja, alltaf mjög hljómaganga og svona dæmi. Og ég er náttúrulega byrjuð að semja líka. Þannig að, jú, ég held að við erum alltaf sami þó að við verið að taka kópurlega. En Kan er náttúrulega aðalega svona kóperinga band, svo sem við vorum spiluðum aðalega tónlist eftir aðra, eitthvað sem fólk þekkti. Og allir höfðu gaman að. En svo kom að því að hann vildi fara í stúdíó, sko. Og hann byrjaði að panta stúdíó og það var ekkit búið að semja hann í lög, sko. Og það var bara, held ég, mánuður í upptökur og þá fóru menn og þurfti að fara að semja. Sömdu ykkur áttalög sem fóru síðan á þessar einu plötu sem við gáðum út 84 í ræktinni. Þannig að Herbert hefur dregið ykkur strákana suður í stúdíu. Það vantar inn í þetta, allt sumari var einhvern veginn að vera safn í sjóð. Dró alltaf hverju dobbi, þetta fer í plötusjóð, þetta fer í plötusjóð. Allir voru samþykkir því. Svo bara sá ég það að var að fara að gera, því sagði, nú verðum við að fara suður. Ég er búinn að bóka okkur í Grettisgatið hjá stuðmönnum. Og þá fór allt á fullt, sko. Ég man ekki, við höfðum einhvern mánuð, einn og hálfan held ég, tvo, við fórum í stúdíóið. Þá kom inn bókaðu dagur, þannig að þá verðum við að fara að gera eitthvað. Þá kom út platan í ræktinni. Já, og komum fullt að koma þarna nokkuð góð lög, sko. Platan hét í ræktinni. Já. Hét í ræktinni, já. Og það er lag sem að fékk mikla spilin, hérna með Ís og draumur. Og eins Vestfjörðuráðurinn, hérna bjó á verbúi í Bolungavík. Og eins í ræktinni,
Það voru þrjú lög sem fengu þó þó nokkuð spilum. Á þessari plötu. Þannig að við, hérna, bæði Kan og Bolungarvík komst á kortið. Æ, já, það fylgdi alltaf í kynningunum. Það var bara ein útvarstöð, sko, Rástvö, sko, sem spilaði svona tónlist. Og það kom alltaf, sko, í kjölfari, hljómsveitin Kan frá Bolungarvík. Leikur og syngur. Já. Það syngur og leikur Kan flokkurinn. En fylgduðu plötun eitthvað eftir eða var eitthvað gert í því? Nei, ekki svo mikið, sko. Við komum síðan komum Maggi og Finnbói suður og við spilum, eins og Maggi sagði, 87. Svolítið á Reykjavíkursvæðinu. Með nýjan trommara og hljómbásleikara. Já. Og vorum fann vetur að spila eitthvað í Kópavogi og eitthvað flugvöllum ekki? Jú. Já, við fórum. Við kannanum. Já, jú, við tókum eitthvað jobb þar. Já. En svo var það bara búið eitthvað 88, 9. Já, já. Hvað gerist? Happy var sóloisti. Ég er náttúrulega, kom að það mega smetti frá mér og ég fór svona á sóloferil, sko. Ég fór að sinna því meira. Maggi fylgdi nú eitthvað með því. Já, já, Maggi, sko, svo náttúrulega, ég gaf út hana, plötuna með Kent Walk Away á, Dawn of the Human Revolution. Svo gerði ég Time Flies og Maggi ánum bara bróðupartinu í þeim lögum, samdi meiri hlutin á þeim hljómagangum. Ég gerði melodíun og textan á samvönu við Mike Pollock, sem var í utakvæmsmönnum. En og Steingrímur Einarsson sem að náttúrulega var svona gúru í að forrita músík og svoleiðis, hann var hægri höndin hjá Heppa í þessari sóló-ferli og hann raunverulega tengist Heppa er raunverulega gegnum bólunga vegna þess að Steingrímur þekki Finnboga, kemur hérna vestur og svoleiðis kynnast þeir. En hvað er langt síðan hann kom saman síðast? 2006 vorum við að spila og vorum við fengið til að koma fram á Aldrei fór í suður og hérna páskana. 2006. Mm-hmm. Og það er að síðasta sem við höfum gert, sko. Var það þá bara eftir 20 ára hlýja, nánast? Já, frá, sem sagt, 89 eitthvað svo liðið, sko. Reyndar ég að skauta fram hjá einu ævintýrinu sem við tókum okkur á hönd, það var hérna að við smíðum okkur stúdíó í Reykjavík. Raunlega kjarninn úr hljómsveitinni kann, sko, sem við rákum þarna í 2 ár. Já, stúdíó Bjartsýni. Og fór allir á hausinn við það, sko. Þannig ég man að ég kom vestur eftir það ævintýri, þú veist, með einhvern milljón kalla á bakinn og beint út á sjó og inn að höfði. Já, 700 kalla á haus, við töpuðum hver maður. Við höfum kaupleiku samning fyrir öllum tækjónum. Ég lappaði inn í lýsingu og fekk bara 8 milljónir lánaðar, þú veist, bara á einu bretti fyrir öllu stúdíóinu og það er því ekki met. En það er ennþá til þetta stúdíó, það er á Leifskötinu og ég man ekki hvað það heitir í dag. Mm. Og ganga kaupum og sölum. Já, það er ennþá til. Og morgunlega alltaf verið góður í bandinu? Já. Við höfum alltaf verið vel, tengdu við Maggi. Það er engin hljómsveit þannig að það sé alltaf, við veist, allt í góðu, sko. Jó, ég, allan að milli mín og Magga hefur alltaf verið mjög, svona, gott flæði. En það hefur, þetta hefur verið, já, alla jafna verið mjög gott, sko. Já. Og ágætið samkomulag. Já. Veist, þegar bandið, sko, viðkenni það er bara ein stjarna í bandinu, sko, gangast allir inn á það, það var allt í góðu. Og nú er ball í kvöld. Það er ball í kvöld. Ég bjó á verbúð. En það er náttúrulega, var ofbúslega gaman hann Halldór Karl sem hefur hérna verið að reka félagsheimilið. Það hefur sambandið okkur í vetur og bara til að tjekka á því hvort við værum til að koma saman svona einu sinni af þessu tilefni á sjómandadeginu, sko. Og það var allir strax til eða flestir verið með reyndar aflýsing á trommara af því að trommarinn okkar er búsettur í Rússlandi, hann Hilmar. Himmi. Já. Og svo var hann Finnbói bassaleikari, hann einhvern veginn var, veist, var ekki til í slaginu en við fengum hann Dodda Braga til að spila með okkur, rauksæðari. En svo erum við og Alli og Heppi úr upprunalega bandi. Við erum þrír upprunalegir. Orginalega. Tveir gestir, já. En þetta stefnir í við heldum að þetta er bara svona hefðbundi sjómannadagsball. Við vorum nú stundum að spila sjómannadaginn og það þótti gott held ég að fótt bara 200 manna ballið eitthvað. En núna verða 600 manns. Af því að húsið er alveg stórt hérna og glæsilegt í Bólungarvík, nýju uppgert. Og Halldór duglegur að plugga, auglýsa þetta. Þannig við erum svolítið stressaðir að svolítið stressaðir, standa okkur. Af því að, eins og segja, það hefði verið fínt að hafa svona viku, heila viku til þess að æfa á hverjum degi. En við verðum fínir, sko. En þetta fer allt vel, já, ég. Ef Hólmenn er komið, þá kemur ég.
góður sem gott.